banget sih sama Ipa. Ipa kan anaknya. Berarti Nya setuju dong kalau komisinya dibagi dua sama Ipa. Setuju aja. Tapi gimana ya caranya supaya Baba mau beli tanah yang ditawarin sama si Somad? Oh, jadi itu yang diributin si Ipe sampai mau bunuh diri segala. Pak Yuki itu harus bertanggung jawab. Saya sudah membatalkan pembeli dari saya demi menghormati Bang Yuki. Tapi mana sampai sekarang nih, sampai sekarang nggak ada kabar apa-apa. Langsung main sembur aja lu sama gue. Kabar apa? Hah? Kalau kabar gue sih sehat-sehat aja. Cuman gue bingung sama urusan lu. Kenapa sih? Katanya abang mau beli tanah saya kan? Kata siapa? Kata Mpok Lima. Kena aja lu dikibulin. Gue kagak pernah ngomong bilang beli tanah lo. Kapan? Deh. Aja lu. Mampus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, Bapak udah pulang. Tunggu. Gue mau nanya sama lu semua, ya. Gue seneng lu baik sama gue. Ampe pulang pergi kerja gue dilayanin kayak raja. Terus tadi pagi di kantor si Bonar marah-marah soal tanahnya. Gue nggak ngerti apa maksudnya sih. Hah? Ah, Bapak sama Ipa aja deh urusannya. Mendingan sama Bapak ayah aja, Mbak. ya, Pak, ya, Sedikit Ipa aja. sama ayah Ngomongnya aja. satu. Sekarang siapa yang mau jelasin? Begini, Mbak. Bapak kan mau beli tanah yang luasnya 1000 meter. Nah, sebaiknya kalau mau cari perantara, jangan sama orang lain. Sama ayah aja, jamin. Iya, abang jangan kayak gitu dong. Mbak, sama Ipa aja. Bapak, Ipa kan anak paling cantik, Mbak. Anak bontot lagi. Katanya kalau anak bontot itu kesayangan. Kebetulan Ipa paling cantik. Ya, Mbak, ya. Sama ayah aja, Mbak. Ayah kan bininya Baba. Kalau Baba belinya lewat ayah, ayah kan dapat komisi tuh. Terus komisinya ayah beliin tanahnya si Bonar, ya. Lewat ayah, Mbak, ya. Ya, ya. Oh, begitu. Lu belum dapat duitnya aja udah mastiin beli tanah si Bonar. Ya udah, kalau begitu datengin aja ke rumah si Bonar. Di sana. Jadi ya, Mbak ya, belinya lewat ayah. Kan nanti komisinya buat beli tanah Bang Bonar. Sini Mbak, minta Mbak komisinya Mbak. Mbak, sekarang Mbak. Siapa yang mau ngasih duit sama lu? Hah? Bayar aja tuh tanah si Bonar pakai angin. Duit belum kepegang belum apa, lu udah janjiin beli tanah si Bonar. Yalah lu. Nya sih. Tahu nih nggak nih? Ah, Tahu nya sih, ngarangnya deh. Udah dibayar tuh jadinya. Tahu ah. Baba lu susah banget dirayunya, alot. Aduh, payah deh. Min. Iya, Nya. Nya ngalah deh soal pimpinan. Biar lu aja mimpin. Tapi kalau soal calok mencalok, ah, bagiannya ya. Lu kan pinter banyak akal. Ajarin Nya, ya. Nya ngalah sama Ipa juga dong. Masa Bang Jamin doang? Nya, tanah sama komisinya Nya buat Ipa aja ya. Kalau yang itu kagak bisa. Assalamualaikum. Waduh, kayaknya udah pada kompak nih. Gimana? Udah ada perkembangan? Siapa yang udah meyakinkan Bang Juki? Belum. Iya belum. Tapi kita semua tetap mau usaha, Bang. Udah kalau gitu, payah urusan sama kalian. Mendingan aneh pakai aneh cara sendiri. Yeay. Megang tadi gua. Abang, Ipa mau nanya dong. Jadi begini, Ipa pengen tahu gimana caranya ya supaya Enya ngizinin Ipa ngebangun dapur rekaman di tanah yang baru gue beli. Gampang lah, Pak. Lu minta aja baik-baik. Kalau enggak, lu pura-pura bunuh diri. Pasti dikasih deh. Jadi abang, gitu doang caranya. Nggak ada orang tua yang pengen anaknya mati. Kecuali nyatiri. Terus caranya gimana bang? Kalau motong-motong tangan, berdarah, sakit. Kalau gantung diri, tak kecekek beneran. Terus pakai apaan dong, Bang? Lu pakai racun nyamuk aja, Pak. Idi, abang sadis banget. Nah kalau Ipah mati beneran bagaimana? Kan banyak tuh Bang di TV, bunuh diri minum racun nyamuk. Ih, abang sadis. Ya Allah, Ipah. Lu pakai botolnya aja, isinya lu ganti pakai air apaan ke RT juga bisa. Ah, Ipah ngerti. Jadi botolnya pakai botol nyamuk, terus isinya pakai air teh gitu. Terus Ipah kokop gitu. Iya, Ipah. Kok banyak nyamuk sih? Udah semprot belum sih? Iya, lupa, Bang. Yaudah semprot dulu deh, gue tunggu di luar ya. Iya. Tidur gue. Udah, ya ambil deh ke kamarnya si Ipah ya, tunggu ya. Ini kok belum dimasukin sih, Mbak, ininya? Kok begini, ah. Mbak, kalau Ipa nggak boleh bikin studio rekaman di kebun Enya, Ipa mau bunuh diri aja. Ipa mau minum racun nyamuk. Emang lu berani? Cobain aja dikit. Pahit kali. Ye, ini nggak pahit kok. Lagian Ipa juga nggak takut sama pahit. Ini manis rasanya. Nya nggak tahu kan? Aduh, bawa mohon jangan. Aduh, bunuh diri itu dosa besar, Ipa. Sinin ya, sinin. Hah, barin botol, barin botol. Sini ya. Enggak, biarin Ipa mati. Ipa udah siap ngadepin semuanya. Karena di rumah ini nggak ada perhatian lagi sama Ipa. Apaan sih? Aduh, Pak, ngapain lu, Pak? Gua harus bagaimana ngebuktiin kalau gue perhatian sama lu, Ipa? Ya udah, Bapak suruh aja Enya buat ngizinin Ipa ngebangun studio rekaman di kebunnya dia. Kalau enggak, kita minum nih. Sadar, jangan bunuh diri. Bahaya, capek. Udah mendingan bunuh duduk. Ring, jangan bercanda lu. Gawat nih kalau didiemin, bisa mati si Ipa. Pak, jangan Pak. Pak, jangan diminum Pak. Ya, Pak. Pokoknya Enya gak setuju. Oh botol, kayaknya cuman lo harapan gue. Cuman lo yang bisa bantuin gue. Kayaknya di rumah ini gak ada peduli lagi sama Ipa. Ipa minum aja ya. Jangan Ipa, jangan. Gue mau kasih lu apa aja yang lu minta. Gue mau beli kebun buat lu bikin studio rekaman ya. Ya, jangan ya Ipa ya, jangan. Nggak mau, Ipa maunya di kebun Enya aja. Soalnya tempatnya enak. Itu kan usahanya sendiri. Kenapa lu ngotot sih? Ya, mah, jangan keras kepala, apa sih? Gila lu. Kagak. Ya udah, Ipa minum aja. Pak, jangan Pak ya, jangan diminum ya. Ntar rumah mati gimana Pak? Ya, Pak, jangan diminum Pak. Ayo dong Pak. Udah kasih bapak. Pak, jangan diminum ya. Diam! Ih, jangan pada ribut deh. Jangan pada seperhatian semuanya. Pokoknya kalau emang sayang sama Ipa, Nya harus ngerelain tanahnya sama komisinya buat Ipa bikin studio rekaman. Ah, urusan itu sih masa bodoh. Pokoknya Nya bilang kagak. Ah, Nya sadis banget sih. Tega. Udah Pak, tenggak aja. Lu udah gila kali, Ring. Pak, jangan diminum, Pak. Jangan, Pak. Jangan. Jangan minum racun itu. Jangan, Pak. Iya, jangan. Dadah, Baba. Dadanya. Goodbye, abang-abangnya Ipa. Maafin Ipa ya. Ipa. Apaan sih? Nggak boleh begitu lu, ah. Kirain nggak beneran, katanya beneran lagi. Gimana? Bang Giring, rencana kita gagal nih. Kayaknya Nya kita emang Nya tiri nih. Enak aja. Nya ini Nya kandung lu. Kata Kata Bang Giring, kalau orang tua yang rela anaknya mati, orang tua tiri namanya. Bang Giring, pokoknya komisi sama tanahnya Bang Giring buat Ipa aja ya. Kebun yang mana, Pak? Gua kan kagak punya. Sarap juga nih. Yaudah, dah. Udah, jangan cepetut gitu. Ya. Kok baik banget sih sama Ipa? Ipa kan anaknya. Berarti Nya setuju dong kalau komisinya dibagi dua sama Ipa. Setuju aja. Tapi gimana ya caranya supaya Baba mau beli tanah yang ditawarin sama si Somad? Oh, jadi itu yang diributin si Ipe. Sampai mau bunuh diri segala. Itu mah namanya berebut proyek angin loh. Enggak, Baba. Ipa nggak mau bunuh diri kok. Tadi itu isinya teh manis. Ah, yang bener, Pak. Pantesan ya, Pak. Tadi malam disemprot. Nyamuknya kagak ada yang mati. Untung lu kagak dikeroyok semut, Lima. Tapi ayah udah masukin obat nyamuk juga, Mbak. Waduh, enyak. Untung Ipa nggak nekat. Aduh, bisa-bisa dari akal-akalan. Ipa is dead-nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Gimana Bang Juki? Baik, dalam Bang. Alhamdulillah. Nah, ini dia nanya Bang Juki. Ini Bang Juki, lokasinya sangat strategis. Jalannya dua arah Bang Juki nih, dua arah nih. Kalau Bang Juki beli di sini tanah buat pabrik, wah dapat dua sisi sekalian, menguntungkan. Lokasinya di Hok lagi. Menurut orang Cina, feng shui-nya bagus. Udah ini bagus aksesnya ke sini nih. Tuh. Oh, iya. Bagus juga sih. Tapi lu harus kasih komisi buat semuanya ya. Bagi tiga. Si Lima, Ipe, sama si Jamin ya. Oh, tenang. Itu Bang bisa diatur. Bang Juki, jadi kan beli ini tanah? Berapa sih semeter? Semeternya... Bentar ya. Assalamualaikum. Ada apa nih, Mr. Debus? Terus gimana pembayarannya? Hah? Ditunda? Sampai berapa lama? Oh iya. Waalaikumsalam. Maafin gue ya, Mad. Kayaknya gue mau beli tanah bakal pabrik gue yang baru ketunda. Barusan aja Mr. Debus telepon sama gue. Investor dari Inggris. Gagal ngasih modal. Kayaknya dia tertarik ame sponsorin Liga Itali. Oh, darahku. Bang Juki, asal tahu aja ya. Karton buat Dena ini, aneh dapat ngutang. Mana besok janji mau beli motor dua. Dan janji mau DP-in rumah. Besok juga janji mau ngelunasi utang-utang di warung. Terus aneh mau bayar pakai apa Bang Juki? Aduh, modar aku Bang Juki. Ya gua harus gimana lagi? Tega bener Bang. Makanya kalau belum jelas, belum kepegang tangan, jangan diandelin dulu. Namanya juga proyek angin. Nah, kenyang kagak, masuk angin aja lo. Ngerti lo? Lima!